Chu puola flag buotsai pawt phar dinga um hi Pathien ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka kei phar a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Chungnung tak Lalpa kan Pathien, i ringumna le i malsawmna i kei ṭhuoina ditum tak kan dawng a. Vawisun huna hin Independent Church of India, ICI naupang pawl kum 85-na tlung thei dingin i ringumna, i malsawmna ditum tak nangman i min dawngtir a. Chu hriet zingna dingin tiin naupang pawl day inser a hmang takin vawisun huna hin Lalpa, chu hun kan lo tlung ta a. Chu besan chun program hai khawm buotsaina um bawk a. Sun le zan hun program kan hmang ding a nih, chuong kawng tin renga hai khawm chun kan program hmang ding hai khawm nangma kei ṭhuoina le umpuina dawnga hlawk tak le nang chu ropuina le chawimawina nangma kuom tienga kan pekna hmangruo chang ngei theina dinga mal mi sawm pek dingin a tharin i kuta kan inhlan che. Lawmum le ropui kan tih, i ringumna, i hratna, i thilthawtheina thahrâtin nangman i mi kei ṭhuoi a. Chu zara chun hieng ni ropui, hun ṭha le hun hlu, vawisun naupang pawl day tlung thei kan nih ti kan hrietin kan lawm em em, lawmthu kan hril che. Chu puol chun vawituk huna flag kei pharna program siem ang takin nangma hming ropuina dinga kei phar a ni ang taka i hming chu ropuia inpaka chawimawia um theina dingin i kuoma kan inhlan bawk che a nih. A mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan dil che. Amen. Khang khan flag kei pharna program ei hmang zo mial sienla ṭha a tih. Le ti khan naupang te kha, hall-a khan lut, na an le sang e.